Piali, neno toca lilica al tonac. Hoy, cuando el sol alcanzó su cenit, nosotros iniciamos el último tonali de la segunda trecena. Matlacli, Guan, Jamie, Kistli, 13, muerte. Una coordenada del rumbo del Mitlampa, del norte. El color es el blanco. Recordemos que esta trecena ha estado regida por Quetzalcóatl, el señor del conocimiento, el que nos heredara la cuenta tonal Powali. En el numeral 13 tenemos a Citlalinique, una advocación de la gran Tonacacíhuatl, madre de Quetzalcóatl. Es la señora de la falda de estrellas, se llama Citlalinique, ese cielo nocturno estrellado, y con ella viene un ave que es de color verde y es alegre, su canto es festivo, la guacamaya verde, que se nombra en náhuatl Tos Nene. En el signo Miquistli tenemos como regente a Tesistecatl, el señor del caracol, hijo de Tlaloc y Chalchutlicue, quien en su advocación femenina es Mestli, la luna. Y como señor de la noche está Tepeyoloctli, el corazón de la montaña, una advocación de Yayauqui Tezcatlipoca. Interesante que en este tonali se conjunten Quetzalcóatl, Yayauqui Tezcatlipoca, que son los dos hermanos que desarrollan o que más bien se emprenden en muchas hazañas significativas en la cosmogonía de los pueblos registrada en el Amochtli Borgia. Y que tenemos como acompañante de los dos a Citlalinique, que es pues su misma madre. Bueno, pues sobre este tonali, unas letras, bajo la falda de estrellas, hoy, esta noche, Miquistli. Ese cráneo que nos recuerda que estamos aquí para trascender y que somos como los huesos, semillas para las siguientes eras. Llegas, Matlacli Wan Jamie Kistli, y tu nombre es un peso antiguo, una cuenta que cierra el destino, 13, muerte. Y en ti dicen Quetzalcóatl asoma su rostro de saber, ese que acaso aprendió del camino de los que se fueron. Armonía la llaman. Yo me pregunto si es armonía o el silencio que sigue al último aliento, el 13, Matlacli Wan Yei, número de un florecer que es también final. Como los cielos, 13, donde los dioses dicen, se disfrazan, juegan a ser otros sin dejar de ser. Eternidad mutable, como la piedra, como las toses secas del anciano. 13 goznes tiene el cuerpo antes de ser quietud, y el maíz, como el hombre, cuenta sus lunas, sus soles, hasta el día del desapego. Citlalinique te nombran en el 13, falda de estrellas. Pero ¿qué estrellas son esas? ¿Las que guían o las que pesan? Abuela, madre de dioses, Tonacacíhuatl. Huellas de un linaje inmenso, mandíbulas sin carne que besan el polvo del origen, un collar de corazones, trofeos, ofrendas y cuchillos de obsidiana en los hombros. Raíces en sendas del ultramundo, los senos vencidos de tanto amamantar dioses, hombres y ese pedernal que fue hijo y 1600 más. Pies de águila sobre el vacío, aferrando alguna luz fugaz, dicen que otorgas tenacidad. Quizás sea solo la costumbre de armarse de paciencia. Y Tosnene, la guacamaya, su verde chillido social, ¿gritas verdades o solo acompañas el ritual? Miquistli, el cráneo, norte fijo en la brújula del ser, transformación, dicen. Reposo. Yo veo la tierra abierta, el Mictlán como un sueño, donde los abuelos vuelven a tener voz, aunque sea en susurros. Tesistecatl, el del caracol, incierta luz lunar, Mestli, su otra cara,
su femenina condición. Hijo del agua, príncipe de lo que fluye y se va. La muerte, entonces, ¿es solo la noche, la ausencia de la acción del tonali? Un detenerse, el diálogo interior y ya, para oír quizás lo que la sangre calla en su hervor, esa vieja sabiduría, esa persuasión para mudar la piel, la realidad. Y en la noche, Tepeyoloctli, corazón del monte, un rumor de jaguar en la cueva, Balam, Yayauquitezcatlipoca, su oscura majestad. El espejo humeante que fue sol y cayó. Quizá el rencor lo hizo fiera y su rugido parió el eco, esa soledad que responde en la montaña, guardián de lo que sustenta, guerrero de la sombra, memoria de una antigua afrenta. Así que la muerte es un río, me dicen, oscuro sí, y espejo de un cielo que ya no vemos. Nos hundimos, buscamos otras corrientes lejos de aquí. Un puente insisten al silencio, a la raíz donde tejemos vidas con vidas, historias que alimentan esa tierra sedienta de recuerdos. Información que trasciende. ¿Quién lo asevera con certeza? Un eco, un canto viejo que invita a una danza inmóvil, a renacer de estrellas que palpitan en la inmensidad, siempre, eternamente, así dicen, y una aquí escucha simplemente, intentando creer que el fin es también simiente. En las imágenes mánticas vemos un hombre que está sentado y el cáliz se está rompiendo. Cada vez que vamos al mundo onírico, entramos en un proceso de renacimiento y para volver y manifestar la grandeza de nuestro ser en este renacer constante, hemos de romper las estructuras, los paradigmas, el cascarón, salir a la vida, salir de la cueva, de esa montaña preciosa, para poder sentarnos como el hombre de arriba, con las ofrendas y con el juicio bien claro de quiénes somos y hacia dónde vamos. Y el conjuro, en esta ocasión, busca integrar lo divino en el cierre de esta trecena que se dará mañana al mediodía cuando el sol alcance su cenit. En el círculo sagrado de este instante, yo invoco. Tezistecatl en mí, luna que susurra inspiración desde el manto nocturno, ojo sereno que todo observa, todo penetra desde la sagrada oscuridad que me envuelve y me revela. Soy la sabiduría del ciclo siliente, Citlalinique en mí, manto estelar donde cada luz nace, donde toda flama antigua resplandece, fuente de claridad que baña y bendice, iluminando el sendero. Soy el fulgor que disipa toda sombra. Tepeyoloctli en mí, corazón rugiente de la montaña viva, eco de la tierra, donde lo soñado se manifiesta, donde lo imposible encuentra su cauce y su poder. Soy el crisol donde la voluntad forja la realidad. Por la fuerza de estos nombres sagrados que ahora son mi aliento, yo soy el acecho paciente del jaguar, la mirada profunda que desvela el misterio, la atención plena que sostiene el universo en un grano de arena. Y en esta comunión sagrada, en este sagrado reconocimiento, yo soy la cordura que ancla mi espíritu, el amor que teje la unidad con mi ser y con todos mis hermanos, la compasión que sana y eleva. En este espacio, en este tiempo, aquí y ahora, manifiesto y soy, que así sea. Así es y será. Matlactli Juan J. Miquistli. Pues hecho está. Un placer compartir. Si te ha gustado esta lectura, dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal, en YouTube y en TikTok, Lili Caltonac, porque Lili Caltonac no te abandona. Bueno, pues a disfrutar
de este tonali, de esta esencia que nos invita a adentrarnos en ese espacio onírico y encontrar todo aquello que nuestro corazón anhela. Nos vemos pronto. Timota.